A mí me gusta mucho ir al festival y a Lleida pues también tengo muchas ganas. No, pero ¿qué prefieres? Pues las Tienes más dos. ganas. Las ¿Qué dos. tienes más ganas? Las No, tienes que decir dos. una. No, no puedo Tienes elegir más una. ganas. Las dos. Sí. No, tienes que elegir una. No, porque me gusta ir a... No, Lara. Se lo va a pasar bien, Y requete bien también tampoco. tanto. Claro que sí me lo voy a pasar muy, muy bien. Sí, vale. ¿Qué? Perfecto. Tú pásatelo muy, muy, muy bien. Que no lo vas a pasar peor. Mola todo, no te la juegues, hermano, tío. Joe, para de echarlo. Segundo, bro. Al share voy. Un Es, segundo. es que me está picando expresamente el cabrón. Es que se debe estar hartando el cabrón. Se lo pasará Sí, sí, súper sí. bien. Sí, sí, sí. Tranquilo que me enteraré. Hombre, es que Y el menos si, Moratón a mí y me menos si me lo conoce dices. desde hace... Y menos si me lo dices tú. Así que claro te lo digo, chaval. Menos si no me lo dices tú. El Moratón a mí me conoció en un momento trágico de mi vida. Cuando... No, sí, sí, madre mía. Díselo Por eso tú. que uno de los dos. Ya, pero he dicho que no puedo. ¿Por qué? Porque me lo paso Pues bien en los dos sitios. yo lo tendría claro, ¿eh? Pero bueno, yo veo que tú no, pues tranquila. Chavales, ¿se puede devolver un billete? Mi... Más la boca nunca, ¿eh? No voy a decir- Sí, no, llamadas de no dando la comida, ¿vale? ¿Qué vas a comer? Ok. ¿En serio te has pedido poke? Me voy a comer un hamburguesón como tu cabeza de grande. Es broma, poke y salmón, perdona. El que te dije. Sí, Igual que no, los que me ha puesto bueno. Bien, la verdad. bueno, pero no tan bien. Te vas a pasar bien, bien. Me lo voy a pasar bien, muy bien. Hombre, yo en un festival me lo paso muy bien. No, no, bien. Te vas a pasar bien, mal. Y vamos a... Porque quizá te lo pasas tan bien en el festival, tan bien, que se cancela el viaje la semana que viene. Que también que te lo pasas. En un festival me lo paso muy
No, no, sí, a diario, bueno, a diariamente, sí, a diario, diariamente. Lo que se diría a diario, diariamente. Diario, diariamente. Es que. ¿Cómo? La de ¿Cómo? ahora no, que no la quiero poner ahora, tío. Acabo de comer. Ah, Muy todos aquí, bien. pim pam. Bien, sí, bien, Muy bien. bien. No, muy bien tampoco. Muy bien. Yo en un festival me lo paso muy bien. Muy bien te lo pasas conmigo, no, no de No, yo en un festival. festival también. Bueno, pero muy bien te lo pasas conmigo. No, no mola. Es que le meto, tío, No, no. estoy harto, estoy harto, tío. Me está. Oye, tío, ¿qué Tío, preguntas hacéis? Alex está haciendo una pregunta, no. No, no, una pregunta como cualquiera. Dime, contesta. A mí no me rayéis la cabeza, No, ¿eh? no, a ver qué dices, contesta. ¿Eh? Sí, sí. Música, todo. Exacto, ya está. Sí, sí, top. ¿Qué? Que sí. Ahora baila, fuma, toma. Requete. Rígete bien. Bueno, no tan. Bueno, Excelente. no, excelente, Agrada. agradable. Sí, bueno, excelente tampoco, notable. Lindo, súper lindo. Eso sí. Bueno, lindo no, del montón. Venga, es que este tío está, bro. No voy a aceptar llamadas. Porque si no sabes escoger, pues. ¿Qué? Ah, pues ya el móvil apagado.